Hello mare kising song. Sengsara acai bayi. Joto ni slai sumsok kotor. Bobono hun narok saidaman. Au rapis klai borok. Rapis borok. Borok to sumsok kotor no klai ka. Abon slai joto ni slai sumsok kotor. Abono hunu. Jela bai burui. Nukung kamani yak ulo. Borok asuk kok relang mani, asuk imang nuklang mani. Cerai konai acai bayi. Asuk kelai ke o cerai cikon no, kiwi kelangui. Abo nislai sumsok kotor, tei o sengsaro sumsok kerui hematung. Norok wancuk nai di, o cikon cerai rok, borok ni tinang tam nai. Abo ni majara sabo manai.